Aba Manchester muri? Manchester timwine maani? Timwine magara? Kakye kakye bagyendane. Oti garwangare. Hati. Aha. Nyenda kubabuuza. Yes. Omuntu aine omukazi amuri aha rubaju namureeba ata aha maisho? Ah. Just face seeing. Hati banza oreebe nyowe, for example niiwe mukazi. Aha. Hati niinye mushaija. Yes. Ndeeba gye aha maisho tureebe. Ori omuri ekisiyaga? Aha. Noyenda kundeetera ekagwa aha? Hati weeza abaana ba maawe, abantu abaritsa mu puroguraamu y'Akagwe maza mutwerereze obatya ndeebe, ndeebe abaritsa mu Kagwe aha Radio West. Oh my God, oh my God, oh my God. Aha, ise obahwerume nkabagambe. Enamba ni mpango munonga kandi mundeebese amaisho. Ye? Kandi mundeeba mukandeebesa amaisho. Egyo ni love kabagambe. Hati reka nyakiire ebimemete. Aha. Ebiri aha by'amahipsi. Ah. Ab'amahipsi murahi tureebe? Ab'amagira ki? Ab'amahipsi murahi? Amahipsi gakakyendera ebiro ebi. Baine orubaho. Orugira ki? Kare ka nyakiire abaine orubaho enyima muriyo. Eryo n'eryawe. Eh. Ab'orubaho mbabo. Mwemerere tubakiire. Mwemerere babareebe ab'embaho zanyu mahogane. N'emikono ahaiguru. Za kirundu. Bakabaroga. Hati. Yo. Erizooba n'akasiki kakiine rujabura ntongo kaigana katonyeza ibiriro niiwe sigamba mpurire. Ebiro makumi ago. 30. Ebiro 30 Kakyeka Stadium twena turiyo. Okutahamu n'eky'omutwaro kusha. Otarenzyaho. Okurya n'okwa busha. Hati bangambiire. Yes. Ngu nitwenda okukora Akagwe Live. Abakwenda Akagwe Live murahi? Eh! Abaheereza baakwo boona bari aha. Akagwe kakogwa ga Ivan Murungi na Kabagame Master Teacher. By the way, Kabagame. Nyowe akagwe nkarugira ahabw'okuba abantu nibakagwisa munonga kandi noshanga haine ou kaagwera aha. Ah. Hey. Hasa. Noshanga yareeta omushaija w'abandi ashutami ariyo naamukuura amaino goona gahweiremu. Orashanga n'omushaija ogwo nawe arikukwana ab'abandi. Kukuura Weena. omushaija amaino gakahwamu hati abakareeta na magaro bakakura engino. Ai Kabagame. Hey. Ekyo bakyeta kya mu rujungu. Aha. That is the the toothing. Wa the beaking. The beaking egyo neya geography. N'eminwa. Ndenda kubanza natoora omugisha gw'okusiima abanyabiharwe. Mwebare kwija. Mwebare kukunda Shekem Bar. Mwebare kubuukinga emeeza mpango ezo zoona ziri decorated. Kandi Shekem Bar turiija kuguma turakora naimwe kuruga eriizooba n'ebiro byona. Akora gye ebi waasiima.